Ӕлыг у рагондӕр ӕрмӕджытӕй иу. Ӕрдзы уыд суанг динозаврты рӕстӕг дӕр, зӕгъынц ахуыргӕндтӕ. Йӕ алы хуыз дӕр цымыдисаг у. Фӕлӕу-ма, фӕлӕу, цалдӕр хуызы вӕййы. Уый нӕ, фӕлӕ ма дзы цы дзаумӕттӕ кӕнынц, уыдон дӕр сӕ технологимӕ гӕсгӕ хицӕн кӕнынц. Абон ацы равдыст дзурӕм уый тыххӕй. Ӕлыгӕй конд дзаумӕттӕй нӕ рагфыдӕлтӕ парахатӕй пайда кодтой, суанг ма аланты дугӕй. Археолог Александр Машинский Ирыстоны куы куыста, уӕд ӕлыгфыцӕн пец дӕр ссардта. Перед нами гончарный горн. И мы здесь видим топочную камеру, в которую вертикально, опять-таки, монтирован этот самый чашечный камень. Для этого... Нӕ разы уынӕм ӕлыгсудзӕн пец. Ай у, арт кӕм фӕсудзы, уыцы хай. Уыцы заман вертикалон уыдысты. Тӕвд уӕлдӕфӕй ӕлыгӕй конд дзаумӕттӕ сыгъдысты. Ам та уынӕм ногдӕр пец. Фӕзындис астӕуккаг ӕнусты. Амӕн йӕ ӕвзалы судзӕн хицӕнӕй ис. Уӕртӕ уым та ӕлыгӕй конд дзаумӕттӕ сыгъдысты. Систему, которая получила развитие в Средневековье, когда топка находится отдельно, идет, вот она топка, да? Вот она топка, а вон сама камера, где обжигались горшки. То есть вот эти горячие массы не шли прямо вверх, а шли вот сюда, вот так вот наклонно. Когда я первый раз это показывал, мне, грубо говоря, не поверили, что в это время так может быть. Ам Дыгургомы цы дзаумӕттӕ ссардтой, уыдон дзурӕг сты, нӕ фыдӕлтӕ цы стыр зонды хицӕуттӕ уыдысты, ууыл. Канд ӕлыджы куыст нӕ кодтой, фӕлӕ ма пайда кодтой ӕлыгимӕ кусӕн цы прогрессивон технологитӕ уыдис, уыдонӕй. Абон дӕр ма нӕ фыдӕлтыккон сау керамикӕ дунейы адӕмты дисы ӕфтауы. Историртасджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фыццаг хатт адӕймаг арты ӕлыг куы басыгъта, уӕд уый ныддур ис. Куы йӕ федта, уӕд дзы дзаумӕттӕ кӕнын райдыдта. Уӕдӕй нырмӕ ӕлыгимӕ кусӕн технологитӕ тынг нӕ аивтой. Гыццыл сподлиот кӕныс ӕмӕ йын йӕ бӕзджын зонӕм йӕ толщина. Фӕлӕ гыццыл бауазӕм, иуырдӕг сахат комофтӕ у. Гипс дон тынг цъиры, ӕмӕ ӕлыджы цы дон ис, уый йӕхимӕ айсы. Уый руаджы сахатӕрдӕджы фӕстӕ йӕ къултыл баззайдзӕн лыстӕг цъар. Мӕ зӕрдӕмӕ сӕумӕ ахӕм зӕрдӕ аразын. Фӕлӕ уыйбӕрц рӕстӕг дӕр нӕ вӕййы. Алы моделӕн дӕр рӕстӕг хъӕуы. Ирон зонмӕ хуыздӕр. Ирон уже возвращаются фӕстӕмӕ бамбӕрстой адӕм рӕсугъд у глина, лӕг, керамикӕ, натуральный продукт. Все къухӕй конд кӕныс. Ерын, допустим, мӕнӕ ахӕмӕй куы ркӕной, ахӕм бутылкӕ ӕмӕ стеклянный бутылкӕ кӕсы хуыздӕр у. Ермӕ я толщина снабират кодтон ракалӕн. Хъуамӕ иуылдӕр ракӕлӕхсӕн, ӕз мал баззайа. Так, афтӕ ӕрӕвӕрӕм. Афтӕ ӕрӕвӕрӕм ӕмӕ уже иуылдӕр тӕтджын йӕхӕдӕг. Ноджы ма рӕстӕг куы рацӕуа, уӕд дзаума гипсӕй райсӕн уыдзӕнис. Так, верный. Мӕнӕ афтӕ ӕрӕвӕрӕм искуы. Афтӕ положу. Цымыдисаг у уый, ӕмӕ абон ӕлыгӕй конд дзаумӕттӕ фабрикӕты кӕнынц уыцы технологимӕ гӕсгӕ. Хицӕн кӕнынц ӕрмӕст ӕлыджы хуызтӕ. Суанг ма фарфор дӕр афтӕ аразынц. Уӕрӕсейы ӕлыгӕй конд дзаумӕттӕ цалдӕр хуызы сты. Уӕдӕ махмӕ дӕр афтӕ. Рӕстӕгимӕ ивынц ӕлыгимӕ кусӕн мадзӕлттӕ дӕр. Абон мах ӕрбацыдыстӕм, ӕлыгимӕ кӕм архайынц, ахӕм кусӕнуатмӕ. Каринӕ ӕлыгимӕ кусы ӕхсӕз азӕй фылдӕр ӕмӕ йын йӕ хуызтӕ ӕмӕ миниуджытӕ хорз зоны. Мӕн афтӕ уӕрдын хъӕуы дӕр ницы, О. Ӕримӕд нӕ зауыр. Ама, ама. Ды та мӕн амырдмӕ размӕ мын радзур. Ӕлыгы хуызтӕ, мӕнӕ ай у Ай сау ӕлыг. О, ай сау. Ӕртӕккӕ у фӕныкхуыз, фӕлӕ куы басудзӕм, уый фӕстӕ уыдзӕн сау. Ай уыдзӕн сырх дӕр. Мӕнӕ нӕ алыварс арӕх уынӕм ацы ӕлыг. Фӕлӕ ай у ӕлхӕнгӕ ӕлыг. Ӕз кусын ӕлхӕнгӕ ӕлыгимӕ. Цӕттӕйы райсыс? О, уымӕн ӕмӕ у хуыздӕр, сыгъдӕггонд ӕмӕ кусын йемӕ у ӕхсызгон. Фӕсарӕнты дӕр ӕлыджы алы хуызтӕй пайда кӕнынц. Зӕгъӕм, каолин урс ӕлыг у. Рагзамантӕй фӕстӕмӕ дзы пайда кӕнынц Китайы. Уый сын куы нӕ уаид, уӕд сӕ зындгонд фарфор нӕ фӕзындаид. Цымыдисаг у, цы рог дзаумӕттӕ дзы кӕнынц, уый дӕр. Хур сӕ иннӕрдыгӕй кӕсы. Цымӕ дзы махмӕ Ирыстоны ницы хуыз ис? Мӕн нӕ рӕбындӕр, горӕты рӕбындӕр бирӕ лӕг и. Ӕрбаластой мын, фӕлӕ хусгӕнгӕйӕ арӕхсӕтты. Ӕлхӕнгӕ ӕлӕгимӕ, ома исты куыстыл бирӕ куы фӕбадай, ӕмӕ дын хусгӕнгӕйӕ, о, уый мӕнӕн стыр зындзинад ӕрхӕссы. Ӕлхӕнгӕ ӕлыг та афтӕ нӕ кӕны. Ӕлыг алкӕм дӕр ис. Алкӕм дӕр ис, фӕлӕ алы ӕлыг нӕ бӕззы кусынмӕ. Бынтон хорз нӕу, бацӕттӕ, бафтауын ма йӕм фӕхъӕуы бирӕ хабӕрттӕ, цӕмӕй схорз уа. Ӕлхӕнгӕ ӕлыг та уже цӕттӕ вӕййы, цӕмӕй райсон, мӕнӕ гыццыл бацӕттӕ кӕнон ӕмӕ райдайон кусын. Мӕ уымӕ гӕсгӕ стӕй дӕ алыхуызон ӕлыгимӕ кусын куы фӕнда, афтид сырх ӕлыгимӕ нӕ, уӕд дӕ, уӕд дӕ ӕлхӕнын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ Ацы голджыты дӕр дын О, уый дӕр ӕлыг у. Ӕз уарзын сау ӕлыгмӕ. Сау ӕлыг мӕнӕн нырма раджы райдтой Уӕрӕсейы кӕн. Раздӕр ӕй ластой Германийӕ, Испанийӕ. Фӕлӕ, о, фӕлӕ ӕртӕккӕ та йе нӕбон у ам дӕр. Ам дӕр ӕй райдыдтой кӕнын. Ӕрӕг искӕцӕй ласынц ӕви ам кӕнынц, кӕмӕй ӕлхӕнын, уый дын нӕ зӕгъдзынӕн раст зӕгъгӕйӕ. Ӕлыг диссаджы ӕрмӕг у. Зӕххы бын сӕвзӕры мин ӕмӕ мин азты дӕргъы. Ӕгӕрон нӕу кӕцӕй йӕ исынц, уыцы бынат дӕр искуы фӕуыдзӕн. Кусыны разӕй ӕлыг ӕртъӕпӕн кӕнынц, цӕмӕй дзы уӕлдӕф мауал баззайа, науӕд судзгӕйӕ йӕ бон у срӕмудзын. Йӕ хорздзинадой мидӕг и мӕ ныддӕрӕн кӕн. Искӕмӕ сфӕсты дӕ мӕ мын афтӕ цӕсгом акодтай. О, мӕ та Мӕнӕ, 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 мӕнӕ ӕфт. Цы рауайдзӕн, мӕм тынг тынг ӕмхъӕлмӕ кӕсдзынӕн. Ага. Рацыдис. Иннӕрдыгӕй дӕр, бынӕй, уӕлейы дӕр. Мӕнӕ хауны? Сау глинӕйы вӕййы марганец. Мӕн уый дӕтты сау. Цӕмӕй сау уа судзыны фӕстӕ. Йе сау ӕлыг. Мӕнмӕ дӕр ис ахӕм ӕлыг. Саумӕй саудӕр у. Фӕлӕ куы басудзон, ӕз рауайдзӕн урс ӕлыг. Диссӕгтӕ. Ер ацы ӕлыг та у сырх у уынӕмӕй нӕ, фылдӕр морӕхуыз. Ерӕй куы басудзон, уӕд фӕсырхдӕр уыдзӕн. Уый нын дӕтты железо. Мӕнӕ згӕ. Йа згӕ, згӕ кӕны, йӕ хуылфы цы железӕйы ӕфсӕйнаг у, бузныг. Ӕмӕ мӕн ахӕм хуыз дӕтты. Ер урс глинӕмӕ куы бафтауон ӕфсӕйнаг, уӕд уый дӕр сырх уыдзӕн. О, уымӕ ахӕм бынтон алыхуызон не сты. Бӕгуыдӕр ацы хъуыддаг фылдӕр нӕлгоймаджы куыст у. Уый Каринӕ йӕхӕдӕг дӕр хорз ӕмбары. Ӕлыгимӕ чи архайы, уыдон кадджыныл нымад уыдысты. Ауыл куы кусай, уӕд мидӕгӕй дӕр фылдӕр сылгоймаджы нӕ, фӕлӕ нӕлгоймаджы хъарутӕ дӕхи мидӕг ахсыс, фылдӕр цыма кӕнынц, афтӕ мӕм кӕсы. Айразмӕ мӕм Дагестанӕй иу сылгоймаг интернет ӕрбахызти ӕмӕ йӕм бацыдтӕн, кӕсын, ӕлыгимӕ кусы. Ӕмӕ уый дӕр традиционный хабӕртты баст у. Мӕн хуызӕн современный дзаумӕттӕ нӕ кӕны, фӕлӕ сӕхи Сӕхи гъдаумӕ гӕсгӕ. О, ӕмӕ ӕндӕр хуызон кусы. Ӕндӕр станок станок дӕр ӕй не схондзынӕн афтӕ тымбыл. Ӕмӕ йӕ къухӕй азилы, ӕмӕ йыл афтауы, дон дӕр дзы нӕ хъӕуы. Афтӕ йӕм афтауы ӕлыг, ӕмӕ та йӕ ӕрзилы ӕмӕ йӕ ӕмраст кӕны. Ӕлыгимӕ кусӕг адӕммӕ ӕндӕр цӕстӕй кастысты, уымӕн ӕмӕ ахӕм уӕддӕр нӕлгоймӕгтӕ фылдӕр куыстой станокимӕ, чи куыста, уыдоны кой кӕн. Уымӕн ӕмӕ кусы зӕххимӕ дӕр, донимӕ дӕр, Уӕлдӕфимӕ дӕр. Мама артимӕ дӕр. Мама артимӕ дӕр. Фысти адӕймаг ӕлыгӕй конд у, Хуыцауӕй ӕлыгӕй скодта. Мамӕ гӕсгӕ уыдӕттӕ дӕр цӕйдӕр кой кӕнынц, адӕм, адӕм цы цӕстӕй кастысты ӕлыгмӕ. Афтид дзаумӕтты хабӕрттӕ дзы нӕ уыди, фӕлӕ йӕм ӕндӕр цӕстӕй кастысты кӕдфӕнды дӕр. Рагон дзаумӕтты фӕрцы сбӕрӕг кӕнӕн ис ӕппӕт дунеон истори дӕр. Нӕ фыдӕлтӕм кувгӕ кодта ӕрмӕстдӕр нӕлгоймаг. Ермӕ кӕсыс нӕлгоймаг куфы. Специально сарӕзтам мӕ нашы чашӕйыл. Ер райсӕм мӕ ныхасы замма. Шамайли фыркъатӕ, фыркъайы сӕртӕ. Мӕнмӕ фыркъа у кувинаг. Афтӕ нӕ Жабидеры сыкъатӕ дӕр вӕййы. Уымӕн ӕмӕ жабидер, фыркъа, фыс у нӕлгоймагы символ, сыгъдӕг. Уӕрӕсейы кӕцыдӕр рӕтты ӕлыджы алыварс самайынц сугтӕ ӕмӕ йӕ афтӕмӕй басудзынц. Уый руаджы дӕр фӕзындис ӕлыгӕй конд дзаумӕтты хицӕн хуыз, комкоммӕ сыгъддӕр ӕй хуыдтой. Историйы кой куы кӕнӕм, Ирыстоны кой нӕ кӕнын, фӕлӕ адӕмы истори, зонӕм фылдӕр ӕлыджы руаджы. Месопотамийы хабӕрттӕн эпосӕй схонӕм. Египты дӕр уым дуримӕ дӕр бирӕ куыстой, фӕлӕ ӕлыгимӕ дӕр сын кӕрӕдзимӕ писмотӕ афтӕ фыстой, афтӕ истытӕ фыстай дӕ подруга цӕгӕй ис сӕм ахӕм хабӕрттӕ ӕлыгыл фыст, мӕнӕ цы дзаумӕттӕ балхӕдта. Ӕмӕ посудӕмӕ гӕсгӕ дӕр нӕ бон у зӕгъын, уӕдӕ цы дзаумӕттӕй архайдтой, мӕнӕ ацы къорд адӕм, куыдӕй, куыд сын цы нывтӕ йыл кодтой. Уымӕ гӕсгӕ нӕ бон у зӕгъын, ацы къус алы боны хабӕрттӕн у ӕви йӕ ӕндӕр хабӕрттӕн пайда кодтой. Уымӕ гӕсгӕ ӕлыг археологтӕн у стыр пайда. Каринӕмӕ кӕсгӕйӕ мӕхи нӕ баурӕдтон, ӕмӕ ӕз дӕр бабадтӕн къус скӕныныл. Диссаджы ӕхсызгон куыст у канд къухтӕн нӕ, фӕлӕ адӕймаджы миддунейӕн дӕр. Хъуыдытӕ иууылдӕр фӕлыгъдысты, хъуыстон ӕрмӕст куыд улӕфын, уый. Тынг фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ ацы куыст. Фӕлӕ мӕм мӕ пьес нӕй. Уӕвгӕ мын хуызӕттӕн дӕр ис ӕрмӕджытӕ. Ныры рӕстӕг ӕлыгӕй конд дзаумӕттӕ басудзынӕн пец нал хъӕуы. Ис ахӕм ӕрмӕджытӕ ӕмӕ уӕлдӕфмӕ дӕр хус кӕнынц. Уый руаджы абоны ӕрмдӕснытӕн сӕ азмӕлӕнтӕ фылдӕр сты. Сӕ бон кӕнын у раздӕры ӕмӕ нырыккон дзаумӕттӕ дӕр. Диссаджы къус мын дзы рауади. Бирӕтӕ сӕхицӕн зындзинӕдтӕ ӕрхъуыды кӕнынц. Пец, дон, ныр та куыд схус уыдзӕн, ныр та цы кӕндзынӕн? Мӕнӕ та бафси, ӕз дӕн прогрессивон, ног ӕрмӕджытӕй пайда кӕнын. Иннӕ хаттӕй фӕхуыздӕр кӕндзӕн. Фӕлӕ уый уыдзӕнис иннӕ равдысты.